I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. Ada tuh orang yang buat ini. Ini kucing. Memang sangka asing sing bodoh. Sangka mesti bodoh. Hah? Jadi ini nomor 2. 2 bodoh. Kalau kena setor karo bos nih. Iyâ, lu, iyâ, lu kènè', lu. Bongkong olah, Bang. Ini ya, Bang. Hah? Ini, Bang. Turun ka kana'. Iyâ. Iyâ, Ma'. Palèlè kènè nganu. Pertama, saya bilang, Pak Basri.